Purbo Tripura achukthaini MP Kirti Devi Debbarman Ompi amchaio kwlainai twisa rangchakni kwtal Eklavya school tangjagwi tongmani rokno samung thangwi naikha tini. Logio tongkha MLA Pathanlal Jamatia, MDC Sodagar Koloi, tai tongkha Ompi block ni BDO no khobwi amchaini juda juda hoda hamkrai samung tangnai lukurok. MP koktwma thumnairokno sai khwna rwkha, o samung dati dodoro painani wngthung, jetikhe o amchaini lukurokni kaham samungo nangnani bagwi. Aboni bagwino o kaham samungni bisingtwi kaham hamari tubunani nasingtwi o samung belai nangmani, abogwi naina thangmani kok sai khwna rwkha bo. क्या क्या देखा आपने? ये विजिट करके देखे कि कितना काम कंप्लीट हुआ है। अभी ज़्यादा काम नहीं है, वो काम शायद एक डेढ़ महीना में कंप्लीट हो जाना चाहिए। ये हमारे इलाका के बच्चे लोग के लिए बहुत एक बड़ा स्टेप रहेगा। जो गरीब बच्चे लोग हैं, उनका कम से कम एजुकेशन, हॉस्टल, ये सब जो हमारे एरिया की मांग है, वो पूरा होगा। तो अभी जैसे ये कंप्लीट होता है, देखते हैं। हम लोग सब, हमारे एमएलए साहब यहीं के बहुत कोऑपरेशन कर रहे हैं, जितने ऑफिसर्स हैं, बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं। So we are waiting for the school to get completed and all the best to this region, Ompi, for letting the school come to your area. कब तक इनॉग्रेशन हो जाएगा, मैम? ये आपके लोग तो बोल रहे हैं कि ये 15 तक हो जाना चाहिए, so I am keeping my fingers crossed कि 15 तक हो जाना चाहिए। ये आपके डिपार्टमेंट के आदमी लोग हैं जिसको काम कंप्लीट करना है। मैं तो फिर आऊँगी इंस्पेक्शन करने के लिए। Thank you. Thank you.